Hola a todos, bienvenidos a este nuevo episodio de la serie de verduras frescas. Hoy les traemos hierba limón, hierba mora, hojas de calabaza y hojas de camote o batata. Vamos a cocinarlas en leche de coco y agregarle jengibre. Es un plato simple con solo uso de una sartén. Vamos a empezar sacando las hojas de la planta, separándolas. Pongan atención, por favor, en quitar los frutos de la hierba mora que no se consumen. Vamos a lavar esas hojas y a tenerlas listas. Mientras vamos a cortar una cebolla y unos dientes de ajo para esta receta. Una vez lavadas las hojas, vamos a cortarlas y a ponerlas todas juntas a cocinar. Las hojas del camote o batata tienen importante valor nutritivo. Contienen vitaminas y minerales como calcio, hierro, magnesio. Las hojas de la calabaza también tienen hierro y potasio, que ayuda a prevenir la anemia y ayuda con la presión sanguínea. También vitaminas que ayudan con la piel y la visión. La hierba mora tiene otras propiedades y en muchos lugares se conoce por su uso medicinal. Vamos a agregar también a este plato hierba limón, que en otros lugares se conoce como zacate limón, limonaria, malojillo, y tiene un sabor fragante, fresco y cítrico. La hierba limón también es muy buena para la salud, puede ayudar con la inflamación y ayuda a nuestro sistema inmunológico. Ya la lavamos y ahora vamos a cortarla. Y luego la vamos a atar y hacer un ramito para agregar a la cocción. Para eso vamos a empezar cocinando una cebolla con ajo en una sartén con unas cucharadas de aceite. Y ya vamos a agregar, después de que todo eso esté dorado, agregamos nuestra mezcla de hojas de camote o batata, hojas de calabaza y hierba mora. Vamos a dejar que esto sube. Vamos a agregarle una o dos tazas de caldo, que puede ser caldo de verdura, de carne o de pollo, lo que tengan a mano y prefieran. Y lo mezclamos y añadimos una lata de leche de coco, que le da, por supuesto, un sabor cremoso y acompaña muy bien a estas hojas verdes, que tienen un sabor suave, natural. Vamos a salpimentar y también vamos a agregar jengibre en polvo, y pueden agregarle jengibre fresco si cuentan con ello. Y a esta receta también pueden darle otros toques personales si desean usar curry u otro tipo de especias. Ahora vamos a agregar nuestro ramito de hierba limón, que luego vamos a remover una vez terminada la cocción. Vamos a mezclar todo para que los sabores se dispersen por todo el plato. Aquí lo tenemos listo. Nuestro plato de hojas verdes, de camote, calabaza y hierba mora en leche de coco con hierba limón. Espero que les haya gustado. Gracias por acompañarnos. Nos vemos la próxima.